Hi, baac mbuo zuqc muoz-doic, ih hnoi naaiv yie zorqv zengv ziangh hoc faaux ziex giemh daaih ziux diqv dien dongh norm ziqc biouv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv hiuv duqv. Dongh norm ziqc biouv zinh ndaangc yie zungv maaih yietc norm video yie ziux ninh la'sic yaauc, mv baac se aengx maaih deix, aengx maaih deix baav mienh muoz ninh mbuo aengx mv nangc sienx norm ziqc biouv se wuov dongh wuov norm dorngx wuov ninh hnoi deix zaqc faaux wuov se maaih deix mienh muoz ninh mbuo heuc daaih yie, mbuox yie gorngv se ninh mbuo mv nangc sienx. Wuov naaic nziex maaih norm baav ninh ganh zaqc faaux hnangv fai, ninh mbuo mv gaengh buatc ziex niaa nor. Ih hnoi naaiv yie dorh meih mbuo faaux ziex giemh daaih, yie nuqv yie ziux bun meih mbuo mangc gaax naaiv se ninh se yietc norm fai se wuov meix norm ninh zungv hnoi deix orqc. Dongh mv norm ziqc biouv naaiv se ziqc biouv nyim orqc. Mbuo gorngv, yie gorngv mbuox meih mbuo nor se mbuo dorh daaih zoux mbuo nyei nzengc zeiv waac mbuo heuc daaih tengx mbuo ziux mbuo nyei sỏi thận, sỏi bàng quang. Se mbuo nyei yietc mbiouh ninh maaih wuov la'bieiv caux zengv ndau wuov, mienh gorngv mbuo nyei liepc zeiv, mbuo nyei yauh zuiv ninh maaih la'bieiv se mbuo nongc dongh nor naaiv. Ih hnoi naaiv yie aengx ca'lengc nyei dorh zengv meih mbuo daaih ziux zien deix bun meih mbuo mangc se dongh norm naaiv se ninh se hnangv haaix oc. Naaiv hitv cingv taux mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz mbuo caux yie mangc gaax ndau mv deix naaiv. Gorngv taux dongh mv zungh ziqc biouv naaic zinh ndaangc yie zungv maaih yietc norm video yie ziux yiem guaan ziux taux dueiv. Yie gorngv mbuox meih mbuo nor wuov ninh yiem guaan taux dueiv zungv nongc nzengc wuov. Ndau wuov, meih mbuo mienh muoz zuov dangh yie zoom daaih bun yietc zungv muoz-doic meih mbuo mangc zien deix. Oc, naaiv yietc norm oc mienh muoz. Meih mbuo buatc ninh nyei biouv nyei dorngc hnangv nor deix oc. Liuz aqv, aengx ndau aengx maaih norm. Naaiv, liemh nzoih mienh muoz-doic meih mbuo mangc zien oc. Hnangv nor deix. Ninh hnoi deix yietc zaqc faaux hnangv. Ninh yietc zaqc faaux hnangv ninh yaac mv dorpv nziec. Mv deix se yie buatc jiex i setv, maaih setv ndau wuov ninh norm dorngc naaiv se ninh se yaac mbuov nyei, ninh dorpv nziec. Mv baac se naaic nyei ziqc biouv naaic ninh maaih, ninh guei maaih nyim nyei oc, maaih nyim hnangv setv nor. Guov se naaic setv mbuo maiv nongc. Maaih camv mienh muoz ninh mbuo dorh daaih maaic nduov mienh hnangv nor nor mbuo yaac hiuv duqv nyei. Dongh wuov setv se ninh horc ndaauv nyei. Ninh ndaauv nyei mv zeiz hnangv setv, mv setv se ninh horc, mv setv mbuo zoux ndie nongc zoux ndie mv deix se ninh nangv nyei oc mienh muoz. Ndau wuov, naaiv yie ziux daaih bun meih mbuo mangc, mangc zien deix meih mbuo zieqv duqv. Oc, ninh hnangv nor deix, ninh maiv ndaauv oc. Liuz ninh dorngc hnangv nor deix ni. Naaiv hnangv yie faaux nor, ziux zengv ninh nyei guaan. Ninh se hnangv nor deix naaiv. Naaiv ninh nyei dorngc hnangv nor deix siqv siqv nyei. Baac mangc mv nangc zien beiv orqc. Yiem ndau yiem zeiv giemh naaiv hmuangx deix. Naaiv ninh norm ziqc dorngc kuqv nduov daaih naaiv. Liuz aqv, dongh diuh guaan naaiv, guaan se hnangv nor deix naaiv mienh muoz. Meih mbuo mangc zien deix oc. Mangc zien deix, taux zengv ninh normh. Liuz faaux guaic. Hnangv naaiv ninh normh nor se yie zungv buatc mangc mv nangc, zieqv mv nangc duqv doix taux baeqc nyungc. Mv baac se ndau wuov ninh nyei dorngc wuov, mbuo mangc ninh zoux ninh nyei dorngc wuov se ndau wuov mbuo hiuv duqv aqv. Dongh mv diuh ziqc biouv naaiv zinh ndaangc yie gorngv mbuox meih mbuo, mbuo nongc ninh nyei ndau wuov gu'nyuoz, dongh diuh ziqc biouv nyei guaan, dongh ninh wuov norm guaan wuov, norm nduaih wuov. Naaic se mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei hnyouv gorm, oc, hnyouv gorm nqorngv mun, fai wuov lungh ba'laqc yuqv daaih mbuo nqorngv mun haic se mbuo zorqv dongh norm ziqc biouv guaan daaih se mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei, mbuo nyinz daaih zorqv ninh wuov deix wuom daaih hopv. Ninh hopv se ninh se tengx duqv mbuo zoux yietc diuh hnangv mbuo gorngv se zoux ndie-laangh. Aengx caux zengv da'nyeic naaiv mbuo mingh lamc, mbuo mingh lamc ninh maaih deix ga'naaiv siqv siqv nyei gan zeiv cuotv daaih wuov, mbuo mingh jaiv buoz ninh maaih deix, gorngv zaqc se ninh maaih deix hnangv nziaamv nor. Ninh gan zeiv cuotv wuov se mbuo se zorqv dongh norm mv zungh ziqc biouv ninh nyei nduaih daaih yiem ga'ndiev wuov. Meih mbuo aengx zorpc zengv wuov diuh zaaih nqaam oc, mienh muoz-doic. Zorpc zengv wuov diuh zaaih nqaam wuov, yietc nyungc biaa nqaam meih mbuo zoux, meih mbuo gunv gatv muonc daaih se aengx cauv bun ninh yangh daaih, aengx zorqv deix wuom. Meih mbuo an 300 ml wuom dorh daaih zorpc zengv se buov buov taux haaix zanc zengc 50 ml. Hnangv ndau wuov mbuo gorngv zengc i zaanv wuov nyungc, i zaanv wuov nyungc se mbuo daaih hopv, mbuo daaih hopv, hopv liuz i buo nzunc se ninh kuv longx nyei dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv ninh dongh diuh, mbuo gorngv diuh ziqc biouv naaiv, naaiv meih mbuo mangc naaiv, ninh nyei guaengv naaiv, mbuo mangc dongh diuh guaengv naaiv oc. Mbuo mangc diuh guaengv naaiv se ninh zungv aengx yietc diuh ndau wuov hnangv mbuo nyei yietc dangh nziaamv hlang, yietc dangh aengx maiv hlang aqv fai yietc dangh nziaamv aiv aengx maiv aiv hlaaix. Se mbuo nongc dongh diuh ninh tengx mbuo zoux wuonv dangx. Dongh diuh naaiv, mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Diuh liuz aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh muoz fouh jienv oc, sin fouh, meih mbuo yaac dorh diuh daaih buov daaih hopv ninh la'sic yaauc dongh diuh. Aengx caux zengv gorngv taux normh nor se mbuo yaac hiuv duqv. Gorngv zunh dongh mv zungh ziqc biouv naaiv, meih mbuo mangc hiuv duqv wuov ninh nyei, da'faanh meih mbuo zieqv duqv buatc ninh nyei ndau wuov, ninh wuov norm dorngx yietc zaqc citv faaux nor se meih mbuo yietc zungh ninh zungv zoux duqv ndie oc. Yiem ninh nyei ndoih, ninh nyei guaan caux bueiv zungv yietc zungv zoux duqv ndie nzengc. Naaiv hitv yie faaux ndau, yie faaux naaiv daaih gorngv dongh diuh daaih bun meih mbuo mangc, liuz meih mbuo aengx hiuv duqv camv deix. Yie zungv tov leiz meih mbuo zorqv meih mbuo nyei ziangh hoc ndaauv deix oc. Weic zuqc mv diuh naaiv se zungv maaih camv mienh muoz ninh mbuo ndau wuov oix zuqc, oix zuqc nyei mv baac se horpc aengx, naaiv se horpc maiv nangc maaih. Mv diuh se maiv nangc maaih, mbuo lorz duqv daaih liouh zengv nor se ninh yaac la'sic yaauc. Naaiv yie gorngv taux dongh mv diuh naaiv, yie gunv faaux ndau daaih. O, yuqv haic oc. Dongh norm dorngx naaiv oc. Norm ziqc biouv dorngx naaiv mienh muoz, yie mbuo heuc zoux ziqc biouv dorngx oc. Ndau wuov, maiv duqv meih mbuo mienh muoz meih mbuo fungc nor heuc, yie mbuo heuc zoux dorngx, ziqc biouv dorngx naaiv, norm ziqc dorngx naaiv. Dongh nor se gorngv taux haaix dauh mienh muoz zinh dorng, mienh sieqv mienh zinh dorng maaih gu'nguaaz, bun gu'nguaaz hopv nyorx, meih mbuo maiv gaengh maaih nyorx maiv gaux bun gu'nguaaz hopv nyorx nor se, maiv nyorx gaux bun gu'nguaaz hopv oc. Se meih mbuo dorh nor daaih, meih mbuo wuonh daaih, wuonh daaih nyanc, fai zorpc zengv orv zouv. Zorpc zengv orv zouv meih mbuo gunv lorz camv nzunc, lorz camv norm deix, ninh se tengx duqv meih mbuo la'sic yaauc. Naaiv se haaix dauh maiv maaih nyorx gaux dongh norm naaiv. Liuz aengx caux zengv ndau wuov, naaiv ziqc biouv normh nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo yietc zungv camv mienh mbuo dorh daaih, mbuo gorngv daaih biouv nzuov. Naaiv nor yie maiv zuqc gorngv aqv. Liuz aqv, nongc jienv ziex se dongh norm naaiv mienh muoz. Yie oix gorngv mbuox meih mbuo, dongh norm ziqc biouv nyim. Dongh norm ziqc biouv nyim naaiv se ndau wuov yietc diuh ndie ninh la'sic henv. Fai taux haaix dauh mienh gorngv wuov, mienh muoz mbuo nyei sin, mbuo nyei liepc zeiv, ninh maaih la'bieiv caux zengv mbuo nyei gu'nyuoz yie mbiouh ninh maaih la'bieiv. Nor se mbuo nongc dongh norm naaiv, dongh norm ziqc biouv, ziqc biouv nyim naaic. Mbuo haaix zanc zuov ninh yangh, zuov ninh zuoqc nor, mbuo gaeqv nzuonx mingh se mbuo zorqv ndau wuov nzapv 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 daaih, yietc kuing yietc kuing nyei mbuo nzapv daaih se aengx wuov mbuo puix nqaiv nqaai nyei, puix nqaai daaih se mbuo morc muonc daaih oc, morc muonc banh mbuonv daaih. Meih mbuo morc muonc banh mbuonv daaih se haaix zanc meih mbuo hopv nor meih mbuo zorqv siec piaux ganh, yiem taux nduoh 10 piaux ganh dorh daaih zorpc zengv 2 litv wuom. Zorpc zengv 2 litv wuom meih mbuo buov, bungx douz faix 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 nor meih mbuo buov daaih se taux haaix zanc aengx zengc daaih wuov mangc daaih zengc naaic 2 litv wuom buov taux haaix zanc zengc 1 litv lengh deix nor se meih mbuo dorh daaih hopv. Meih mbuo gunv longc yuonv yuonh nyei, longc 2 hlaax nyieqc taux 3 hlaax nyieqc nor se ninh se tengx duqv meih mbuo. Ninh se dongh norm ziepc biouv nyim naaiv. Naaiv yie gaeqv nor daaih bun meih mbuo mangc. Naaiv oc mienh muoz-doic, meih mbuo mangc meih mbuo duqv hiuv duqv se dongh norm se ziepc biouv nyim. Zinh ndaangc yie zungv gorngv nyei lorqc, mv baac se maaih deix mienh muoz ninh mbuo maiv nangc hiuv duqv daaih. Ninh mbuo aengx mangc nqa'haav daaih se ninh mbuo maiv nangc hiuv duqv. Daaih hnangv yie aengx gorngv jiex daaih bun yietc zungv liemh nzoih mienh muoz-doic meih mbuo duqv mangc zien deix. Naaiv ninh nyei nyim naaiv mienh muoz. Naaiv hnangv ninh lunx nyei, ninh lunx hnangv nor deix, ninh maaih zung camv haic oc. Gitv za'gengh buoz ndiev wuov, ndiev aengx maaih nor naaiv, a'cangv yie faaux yiem ndau ga'ndiev ndiev. Nyorng faaux nor baengh zorng daaih yie ziux, weic zuqc nor zungv maaih mienh muoz heuc yie ziux, yie zungv aengx haiz hnyouv gorm nyei. Liuz aengx a'cangv gorngv taux wuov ninh tengx ndau wuov meih mbuo zorc meih mbuo nyei ndau wuov, mbuo nyei la'bieiv nyei gong-gauv. Se aengx da'nyeic nyei se ndau wuov a'cangv gorngv taux haaix dauh mienh muoz meih mbuo ndau wuov buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mbungv mun oc, mbuo nyei mbungv kaux mun nor hlaaix nor, meih mbuo yaac longc duqv dongh naaic ndau wuov dongh norm ziepc biouv nyim. Meih mbuo daaih buov hopv yaac duqv aqv fai se dorh daaih zorpc zengv diuv, meih mbuo daaih ziemx diuv yaac hopv oc. Ziemx diuv yaac hopv ninh la'sic yaauc. Naaiv yie zungv maaih yietc baengc, yie biauv yie zungv maaih yietc baengc nyei ziemx daaih zungv oix la'hopv ninh za'gengh la'sic yaauc. Dongh norm ziepc biouv nyim naaiv, weic zuqc hnangv deix yie oix ziux daaih. Maaih deix mienh muoz ninh mbuo norm video naaiv se yie ziux daaih bun meih mbuo hiuv duqv se dongh norm ziepc biouv nyim yie maaih deix zinh ndaangc yie zuiz bun meih mbuo se dongh hnangv nor deix oc. Daaih naaiv gaeqv daaih, hnangv deix yietc zaqc faaux deix. Naaiv yietc zungh naaiv, wuov huaav wuov. Yie aengx zoom daaih bun meih mbuo mangc deix dien huaav wuov norm wuov. A'cangv yiem guaix ndiev yie zungv zoom nyei aqv. Baac se hnangv yie aengx faaux naaiv daaih yie aengx nduov zoom ziex. Oc, naaiv hitv meih mbuo mangc buatc naaiv norm naaiv, ninh yaac guei yietc zaqc faaux hnangv naaiv. Ninh mv maaih haaix norm daaih ndau wuov gorngv se mbuo dopv nziec daaih, dopv nziec daaih wuov deix nor se mbuo mv nongc zoux ndie oc. Maaih deix mienh muoz, ninh mbuo guei gaeqv dopv nziec wuov deix nor hnangv deix nor se yie maiv nongc. Beiv duqv se hnangv haaix ninh mbuo nongc ninh mbuo naaic ninh mbuo dorh mingh maaic hnangv nor ninh mbuo mv hiuv duqv. Nor yie aengx gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic meih mbuo yietc zungv duqv mangc oc. Mv zeiz maaih deix muoz-doic heuc nzuonx biev gorngv se wuov naaic nziex maaih zungh baav ninh hnangv nor deix zaqc hnangv mborqv nor. Mv zeiz, mv zeiz se ninh se zinh ziangx zoux ndie nyei normh ziu, normh ziu biouv se ninh se hnangv nor deix. Tov leiz meih mbuo mv deix wuov gaengh horn ninh mbuo heuc yiem naaiv giemh maaih deix gaengh heuc daaih nzunc baav yie gorngv mbuo mangc mv naanc zien nor haaix. Tov leiz meih mbuo zungv mienh muoz meih mbuo nongc kaav ndau wuov zoux hnyouv ndau deix muangx hnangv. Naaiv ndiev wuov ninh guei zaqc nor guei zaqc. Yie gorngv mbuoqc naaiv nor mbuo zungv liemh nzoih meih mbuo mienh muoz-doic zungv hiuv duqv aqv. Hiuv duqv se haaix diuh zoux ndie haaix diuh maiv zoux ndie. Aengx gorngv taux naaiv zoux ndie nyei se meih mbuo mangc dongh mv deix ninh cuotv taux ninh yaangh nyei oc. Mv deix zoux ndie nyei nor ninh nangv nyei oc, ninh nangv nyei mbuo haaix zanc meih mbuo gaeqv nor se mbuo hnangv deix gaatv daaih yietc kuiv kuing. Meih mbuo gaatv yietc kuiv kuing daaih se gaatv bieqc bieqc nor, liuz meih mbuo dorh daaih pui, dorh daaih pui ndau wuov ninh cingx daaih pui nqaeqv nqaai nyei oc. Mv deix ziepc biouv nyim naaiv maiv pui, maiv pui nqaai se ninh se kangv ninh haih nyeic gaeng nyei. Ninh haih nyeic gaeng, gaeng mau, ninh buiv buic nyei, mbuo zuqc pui la'sic nqaai. Daaih mbuo yaauc ziex se mbuo zorqv daaih morc benx mbuo nzengc daaih mbuo an zeiv, an norm baengc yaauv yaauc nyei, ninh cingx daaih liouh duqv lauh dongh deix naaiv. Hnangv nor deix hnangv yie gorngv mbuoqc naaiv zungv liuz aqv. Laengz zingh yietc zungv liemh nzoih mienh muoz guangc zengv meih mbuo nyei kuv ziangh hoc daaih mangc. Yie gorngv dongh mv deix gauh gong. Haaix dauh mienh muoz buatc za'gengh buatc yaauc nyei, nongc duqv zuqc nyei, meih mbuo siev zengv zatv nor buoz-ndoqv nyei bie. Mv duqv korv-fiqv oc. Yie buatc gorngv taux meih mbuo zatv nor buoz-ndoqv nyei bie nor, yie buatc maaih caux mienh oix nyei, maaih caux mienh zatv nyei nor, yie cingx daaih maaih hnyouv camv deix oc. Maaih deix mienh muoz Gorngv taux meih mbuo mv zatv nor yie mv hiuv duqv se meih mbuo oix zuqc fai oix mv zuqc fai yie gorngv daaih ninh dorngc haaix dorngx nor yie mv hiuv duqv. Aengx caux zengv ndau wuov yietc diuh longx hnyouv qiex se liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv haaix dauh duqv nongc qiex dongh mv zungh jiex biouv. Naaiv yie gorngv dongh diuh jiex biouv nyei nor. Aengx cuotv liuz yie gorngv dongh ninh zoux ndie wuov deix fungc nor fungc nor nor wuov, gorngv taux mienh muoz-doic buatc liuz nor, meih mbuo hiuv duqv nyei nor meih mbuo aengx, yie aengx tov meih mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev comment daaih, bieqc yie aengx hiuv duqv camv deix. O, se mv diuh naaiv se cuotv yie gorngv wuov nor, aengx zoux duqv haaix nyungc haaix nyungc ndie lorz haaix nor. Weic zuqc se yietc dauh yiem yietc deic-bung mv maaih haaix dauh hiuv duqv nzengc lorqc. Yie zungv hiuv duqv maiv, hiuv maiv duqv ndaaic nzengc. Nor, yie oix yietc zungv longc zunh daaih, yie gorngv daaih an zengv naaiv nor yie, meih mbuo aengx tengx caan jaa deix an zengv naaiv. Caux zengv haaix dauh maiv hiuv duqv fai meih mbuo aengx caan jaa deix daaih bun yie yietc zungv liemh nzoih gorngv waac, aengx fiev nzaangc an zengv naaiv daaih mbuo liemh nzoih gapv doic lorz duqv aengx hiuv duqv camv deix camv nyungc deix oc. Laengz zingh mienh mbuo camv. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor duqv korv-fiqv oc. Siev zengv zanc nor like bieqc yie maaih hnyouv deix aengx caux zengv ndau wuov, ndau maaih norm nzaangc wuov subscribe wuov, zatv zengv ndau ga'ndiev nor nzaangc nor se hoz daaih yie ziux duqv haaix norm nor mbuo zungv liemh nzoih mienh mbuo duqv mangc camv deix oc. Laengz zingh camv, bye bye.